Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарраҿы зинда иргылаз ахыбра ақәгаразы аусӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа анагӡара нап ркуп. Амилаҭ банк ахсаалага ала шықәсыктәи аусура миллиард мааҭ ҟанаҵеит. Афон Ҿыц ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы ақалақь ауааԥсыра ргәабзиара зеиԥшроз агәаҭарақәа мҩаԥысуеит хәыда-ԥсада. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идҵаҟаҵара инақәыршәаны, Мысра Пицундатәи аҳәынҭқарратә ҳәырԥсарраҿы Ерик Александр-иԥа Ҳагәышь зинда иргылаз ахыбра ақәгаразы аусӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа анагӡара нап аркуп. Уаанӡа иҳаҩсыз амза анҵәамҭазы имҩаԥгаз аизараҿы Рауль Ҳаџьымба аԥыза-министр инаиркны изыхәҭоу аусбарҭақәа анапынҵақәа риҭахьан аусбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа аамҭа кьаҿк иалагӡаны анагӡаразы. Иазгәаҭатәуп иара убас атәыла апрокуратура хада хәыӡбамҭак еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ишдәықәнаҵахьаз Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарраҿы изакәанымкәа иргылаз ахыбразы. Урҭ ақәҵарақәа зегьы ззынашьҭыз аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа ақәшаҳаҭхеит. Абарҭқәа инарымаданы, иахьа нап аркын изакәанымкәа иаԥшьгаз аргылара ақәгара. Ари аус амҩаԥысшьа иахылаԥшуан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиа, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба, атәыла ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылба, аӡбарҭатә маҵзура анагӡаҩцәа рнапхгаҩ Зураб Барцыц, аиустициа министр Марина Плиа. Ахыбра ақәгара иалагаанӡа ашәҟәы иҭагалан иҩназ амазара, анаҩс ауп уи ақәгара нап анаркыз. Азинхьчаратә усбарҭақәа иалдыршеит ари азҵаара аганахьала аусбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа ԥықәсылада амҩаԥгара. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба излеиҳәо ала, аҳәырԥсарраҿы ахыбрақәа рыргылара аԥшьызгаз Ерик Ҳагәышь иҭан аамҭа урҭ асааҭ 17-нӡа рықәгаразы. Уи адагьы уаанӡа иҭан аамҭа ихала иқәигаразы. Аха аӡбамҭа анагӡаҩ ихаҭыԥуаҩ Сандро Гадлиа излеиҳәаз ала, Ерик Ҳагәышь идыргылаз аус наимгӡеит, ари аҭыԥ иаҭааз аӡбамҭа анагӡаҩцәа рус анагӡара алмыршара иҽазишәеит. Абарҭқәа рышьҭахь иахьа ахәылбыҽха 17 сааҭ рзы аӡбамҭа рыдыркылеит, уаҵәы ашьыжь асааҭ 8 инаркны ахыбра ақәгаразы, аусмҩаԥгатәқәа ирылагаразы. Анагӡаҩцәа рхаҭарнак Сандро Гадлиа излазгәеиҭаз ала, ари аҩыза аусмҩаԥгатә раԥхьаӡа акәны иазгәаҭоуп атәылаҿы. Ахыбра ақәгаразы аусмҩаԥгатәқәа ԥықәсылада имҩаԥысуеит. Амилаҭ банк ахсаалагала шықәсык аҩныҵҟа Аԥсны иахьаҵанакуа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ахәаахәҭра миллиард мааҭ ҟанаҵеит. Аҵыхәтәантәи амиллиард мааҭ ахарҭәааразы абанктә операциа мҩаԥызгоз иакәхеит Аԥсны атәылауаҩ Роман Адлеиба. Аҳәынҭқарра аекономикатә ҿиараҿы амилаҭтә ԥарашәаратә система иҟанаҵо анырра рацәоуп. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа аԥҵара 17/2011 шықәса рзы ари асистема Аԥсны ахархәаразы азакәан рыдыркылеит. 2012 шықәса анҵәамҭазы раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи абанкқәа рҿы аԥарашәаратә система аусура хацнаркуеит. Убри аахыс Аԥсны жәлар абанктә хсаалагақәа акыр ирылаҵәеит. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, ари асистема акырӡа иманшәалоуп. Напынҵала аԥара акраҭахӡам, аԥҭека, адәқьанқәа ҳәа имаҷым ҳтәылауаа иара рхы иадырхәартә алшара ахьрымоу аҭыԥқәа. Абанктә хсаалагақәа зкыу ирхыԥхьаӡалоуп еиҳараӡак аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа, анаҩс атәанчаҩцәа, аусҭгылаҩцәа уҳәа хыԥхьаӡара рацәала атәыла ауааԥсыра. Шықәсык аҩныҵҟа Амилаҭ банк ахсаалага зхы иазырхәаз ауаа рԥара миллиард мааҭ ҟанаҵеит. Ахсаалагала иаахәаз аалыҵ ахәшәаны, ахәаахәҭратә миллиард мааҭ рҟынӡа ахарҭәааразы абанктә операциа амҩаԥгара зықәшәаз Аԥсны атәылауаҩ Роман Адлеиба иакәхеит. Уи Амилаҭ банк аҟынтәи ианашьахеит аҳамҭа ҷыда. Хотим вручить вам памятную монету АПА из серебра с выборочным золочением, которая была выпущена к юбилею столицы. Благодарю вас. Иазгәаҭатәуп, Амилаҭ банк ахсаалагақәа зхы иазырхәо рхыԥхьаӡара акыр ишазҳаз ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, рҳәеит Амилаҭ банк ахаҭарнакцәа. Раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи амилаҭ ахәшәаратә система аҭоурых аҿы аоперациақәа рҩаӡара сынтәа иахысит миллиард мааҭ. Ари амиллиард транзакциа дахысит акарта аԥра ныҟәызго Аҟәа ақалақь инхо Адлеиба Роман. Абри ала ҳара иаҳбоит Аԥсны иқәынхо ажәлар еиҳа-еиҳа акарта аԥра ишныҟәырго. Аҳамҭа иаԥсахаз Роман Адлеиба иажәақәа рыла, иара абанк аусзуҩцәа миллиард мааҭ назыгӡаз хәаахәҭыҩ ихеит ҳәа аҭел ианизас, акырӡа иџьеишьеит. Жәаҳәарада дагьаргәырӷьеит. Иара иҳәеит, ахсаалага есыҽны ихы ишаирхәо, аԥсҭазаараҿы иманшәалоу хархәаганы дшахәаԥшуа. Абылтәы ҭеиҭәома, аԥҭекаҿы ахәшәқәа ааихәома, иара ус дхәаахәҭума, еснагь иара ицуп. Иахьа Аԥсны игылоу абанкоматқәа рхыԥхьаӡара 100 еиҳауп, апосттерминалқәа 94. Ахәаахәҭратә посттерминалқәа ракәзар, урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит 1010 рҟынӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳазылхратә маҵзура ахантәаҩы Беслан Ӡнариа азхадараҿы дыҟаз аделегациа алахәын Москва имҩаԥысыз аҳазылхратә маҵзура 2017 захьӡыз 18-тәи жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа. Уи амҩаԥгара адҳәалан Урыстәыла аҳазылхҩы имш азгәаҭара. Ари аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рҳазылхратә маҵзурақәа реиҳабацәа Беслан Ӡнариеи Владимир Булавини русуратә еиԥылара. Уи аҟны ирзааҭгылан Аԥсны аҳазылхратә маҵзура аусура иадҳәалаз азҵаатәқәа. 1917 шықәсазы Урыстәыла имҩаԥысыз Октиабртәи ареволиуциа иахьа 100 шықәса ахыҵит. Убри иазкын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аполитологиеи асоциологиеи ркафедраҿы имҩаԥысыз анаука-теориатә конференциа. Уи аҟны астудентцәа Октиабртәи ареволиуциа иазкыз еиуеиԥшым ажәахәқәа аздырхиеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 100 шықәса раԥхьа Урыстәыла имҩаԥысыз Октиабртәи ареволиуциа иазкын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аполитологиеи асоциологиеи ркафедраҿы астудентцәа алархәны имҩаԥысыз аконференциа. Уи алахәылацәа азааҭгылеит 20-тәи ашәышықәсазы аҭыԥ змаз ари ахҭыс аҭоурыхтә мҩеи Аԥсны ианаҭаз анырра ӷәӷәеи ртәы. Иахьа ҳазлацәажәоз ахҭыс, хымԥада, адунеи аҟны аурысцәа ракәымкәа, ҳара аԥсуаа ҳзыҳәангьы краҵанакуеит. Избанзар, убри абзоурала ишьақәҳаргылеит ҳара ҳҳәынҭқарра. Убри абзоурала ҳҵарадырра шьақәҳаргылеит, ҳҳәынҭқарра аформақәа шьақәҳаргылеит. Уи сара иахысҳәаар сҭахӡам, зегьы иреиӷьын ҳәа. Амҽеирақәа рацәан, уа иҟан азалымдарақәа рацәаны, аха аҳәынҭқарратә форма, аҵаҵӷәы даара ибзиан. Октиабртәи ареволиуциа 100 шықәса ахыҵра иазкны имҩаԥысыз аконференциа иалахәыз астудентцәа аԥхьеит дара иаздырхиаз 1917 шықәса рзы Урыстәыла аҭыԥ змаз Октиабртәи ареволиуциа иазкны ажәахәқәа. Урҭ зегь ганрацәала иаадырԥшуан усҟантәи аамҭақәа рзы ихҭыс духаз Октиабртәи ареволиуциа амҩаԥысшьеи уи иалҵшәахази ртәы. 1917 шықәсазы ЦК РСДРП реилатәараҿы еиҿкаау иҟоу ақәылазы рҽеиқәдыршәоит. Ақәылара амҩаԥгараз еиҿкаан аамҭалатәи ареволиуциатә хеилак. Уи иалахәын Сталин, Свердлов, Бубнов, Дзержински, Урицки уҳәа убас иҵегьы. Ақәылара аҽазырхиаразы Ленин ЦК РСДРП Петроградтәи аибашьра револиуциатә хеилак еицхыраан имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аусурақәа. Аҳҭнықалақь аҿы еиҿыркаауеит, насгьы бџьарла еибырҭоит ар ҟаԥшь агәыԥқәа. Уи ар иалан 20 нызқьҩык аибашьцәа, аибашьразы еиҿкаан 100 нызқьҩык ар зҵазкуаз Петроградтәи ареволиуциатә гәыԥқәеи ареволиуциатә ӷбақәеи. 200 нызқьҩык аибашьцәа рыла ишьақәдыргылеит ар ҟаԥшь. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны астудентцәа иҟарҵеит иара убас Октиабртәи ареволиуциа иалҵшәаны Аԥсны иҟалаз аиҭакрақәа ирызкыз ажәахәқәа. Урҭ рҟны иазгәаҭан ари ахҭыс раԥхьатәи шьаҿаны ишыҟалаз Аԥсны Асовет мчра ашьақәыргылараҟны. Асовет мчра ашьақәгылара Аԥсны аҭоурыхтә ҿиараҿы, аизҳараҿы ианаҭаз, иазаанагаз акыр ирацәоуп, ахәгьы ҳаракуп. Раԥхьаӡа иргыланы зыхьӡ зхыхыз, Аԥсны хәҭа-хәҭала ишаз арратә округ ҳәа изышьҭаз Аԥсны изыхынҳәит иара зыԥсадгьыл ажәлар иахарҵаз ахьӡ аҳәынҭқарратә шьаҭа аманы Аԥснытәи Асовет Социалисттә Республика ҳәа ахатә герби ахатә бираҟи аманы егьырҭ асовет республикақәа иаарылагылеит. Октиабртәи ареволиуциа 20-тәи ашәышықәсазы имҩаԥысуаз аҭоурыхтә хҭысқәа зегь раасҭа ихаданы иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсҭазаара далҵит еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аԥсуа жәлар рлахьынҵа аӡбара иалахәыз, акыр шықәса иԥынкыланы ашәҟәҭыжьырҭа «Алашараҿы» еиҭагаҩыс, редакторс аус зухьаз, ламысла зус иазнеиуаз, изныкымкәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ирыԥсахахьаз Людмила Изаҭ-иԥҳа Аргәын. Людмила Изаҭ-иԥҳа лырҿиаратә мҩа хҭысла ибеиан, лара лнапы злалкуаз зегьы аҵыхәтәанынӡа иналыгӡон. Аҭакԥхықәра ду лыцын, лажәа жәан, лус ҟаҵан, луаҩреи лқьиареи даҽакы иузалаҵомызт, рҳәоит Людмила ибзиан дыздыруаз, аус лыцызуаз лҩызцәа. Аԥсҭазаара акыр дыԥнашәахьан, аха даҽа ганкахьала уи еиҳагьы дарӷәӷәон. Ианакәызаалак лхы дзырылгомызт, лус лдыруан, аҵыхәтәанынӡа иналыгӡон ҳәа азгәеиҭеит акыр шықәса аус лыцзухьаз Геннади Аламиа. Людмила Изаҭ-иԥҳа лыӡбахә мҳәакәа, Аԥсны аҭоурых, аҵыхәтәантәи аҭоурых ҿыц, ухаҿы узаагараны иҟаӡам. Иарбан усзаалак абри имҩаԥысуаз, амилаҭтә хақәиҭра қәԥароума, уи ашьҭахь аибашьроума, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзыноума, иара нас ашьхаруа жәларқәа, еидызкылаз ассамблеиа, нас иконфедерациа ахаз, уи аӡбахә аума, иарбанзаалак лара лыӡбахә мҳәакәан зыӡбахә уҳәо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Акызаҵәык лара абас лыҽцәырганы, сыжәбома, ари сара соуп ҳәа ус дыҟаӡамызт азыҳәан, илхылгаз егьи згәалашәо уиаҟара ирацәамзаргьы ҟалоит. Лара лыԥсҭазаара ус иҟан абри, нас уи кырынтә исҳәахьеит, еиҭасҳәахуеит. Абри аҵла адацқәа русура еиԥшын. Лара лусурала аҵла гылан, лара иҟалҵоз ала аҵла аԥсы ҭан, ҳа ҳусқәа рыԥсы ҭан, аха лара дубаӡомызт, лара сыжәбома ҳәа даагылар аҵла ион. Людмила Аргәынԥҳа аԥсуа жәлар рлахьынҵа аӡбаразы имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы дрылахәын. 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Людмила Изаҭ-иԥҳа активла лхы рылалырхәуан уи аамҭазы Аԥсны зхы зкуаз ауаажәларратә еиҿкаарақәа, лымкаала Аԥсны жәлар рфорум. Анаҩс Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Людмила Аргәынԥҳа аус луан Гәдоуҭа Кавказ ашьхаруаа жәларқәа рконфедерациа аштаб аҿы. Уи лнапы ианын агазеҭ «Конфедерациа» аредакциа азура. Аибашьра ашьҭахь Жәлар Реизара актәи ааԥхьараҿы референтс аус луан. Аԥхьатәи абри иахьатәи парламент ҳәа зыӡбахә рҳәо, саргьы сызлаз парламент, убри аиҿкаараан уи илхылгаз атәы аҳәара даара ицәгьоуп. Уа иаҭахын абжьқәа, уа иаҳҭахын ауаа, Аԥсны ахақәиҭра иадгылоз ауаа рхыԥхьаӡара, нас усҟан хазы аԥсуаа акгьы ҳәа ус иҟаӡамызт, ҳаиламызар, ҳашьцәеи ҳареи ахыцқәа ирҭакны азыҳәан аԥсуаа еиҳахар акәын, аԥсуаа хыԥхьаӡарала мацара акәымкәа, хшыҩлагьы, зыҟаҵаралагьы еиҳаз ауаа еидкылатәын. Убри аҟынтә илылшаз даара ирацәоуп. Людмила Аргәынԥҳа занааҭла економист-географ ҳәа дыԥхьаӡан. Лзанааҭ ала аус луан Гәдоуҭатәи абжьаратә школ аҿы. Людмила Аргәынԥҳа Плеханов ихьӡ зху Урыстәылатәи ауниверситет аҟны дахысит аредакторразы ҩышықәсазтәи акурсқәа. Уи иабзоураны Людмила Изаҭ-иԥҳа дпрофессионалтә редакторны дҟалеит. Аԥснытәи ашәҟәҭыжьырҭақәа рҿы лнапы иҵалгахьан хыԥхьаӡара рацәала аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи русумҭақәа. Людмила Изаҭ-иԥҳа ҟазшьа бзиаӡак лыман. Уи агхақәа риашара акәӡамызт хықәкыс илымаз. Ашәҟәы иаҳәо, идеиатә ҵакыс иамоу, иаанарԥшуа, абри дазхәыцуан ианакәзаалакгьы данаԥхьоз. Сара дсымбаӡеит ҵарауаҩк, дакадемикзааит аҭахызаргьы, даҽаӡәызааит, ҵарауаҩк дсымбаӡеит, абри ашәҟәаҿы иҽеимкәа арҿиарақәа алылгалеит ҳәа зҳәоз, избан акәзар, ирацәангьы алалгалон, аха лара иалылгалоз лдыруан, аԥсуа ҭоурых лдыруан, аҟазшьақәа лдыруан, рыламыс, рыпату еиқәҵашьа зегь бзианы еилылкаауан азыҳәан, иҟалҵоз арҿиарақәа урылакьысыр ҟалаӡомызт, убасҟак баҩхатәрала иҟалҵон. Аамҭақәак рзы Людмила Изаҭ-иԥҳа принцип ӷәӷәа аалырԥшит аԥсуаа рҭоурыхи ркультуреи атәы зҳәо аусумҭа ахьчаразы. Лара еснагь гәалас илыман хықәкыла аредакторра знапы алазкуаз аҿар рхыԥхьаӡара ахьмаҷыз, илыдҵаалоз зегьы лԥышәа рымылдон, рҳәоит уи аус лыцызухьаз. Гьаргь Ӡиӡариа иусумҭақәа 60-тәи ашықәсқәа инаркны иусумҭақәа рызегьы есымшагьы зыгәра игоз редакторс иамаз лара лакәын. Инал-иԥа Шалва Денис-иԥа иусумҭа «Этническая история абхазов», убри шаҟа ахылҿиааз жәдыруеит, аимак-аиҿак ақырҭқәа иҭрыжьӡомызт ашәҟәы, убысҟан лара редакторс дахьамаз азыҳәан, лусура ашәҟәҭыжьырҭа алашараҿы аус ахьылуаз дамхны, ашкол, 17-тәи ашкол ашҟа адиректорс деиргеит, убра даԥырыргаразы. Ҳаетнологцәа, антропологцәа ҳаҟәшаз зегьы аусуцәа русумҭақәа, шамахамзар, Капашавиӡе лусумҭа Ҭарџьман-иԥа, Ачуба иусумҭақәа рацәаӡаны, Умар Маан иусумҭақәа, ҳҭоурыхҭҵааҩцәа Воронов иусумҭақәа шәҭахума, Бӷажәба итәоума? Людмила Изаҭ-иԥҳа лыԥсҭазаара иалагӡан аԥсуа жәлар рзы илылшаз рацәоуп. Иахьа лара дыҟамзаргьы, уи лыхьӡ Аԥсны аҭоурых иазаанхоит. Еиҵагылоу абиԥарақәа рзы акәзар, лыхьӡ ҿырԥшыганы иаанхоит. Фатима Гергеԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Людмила Изаҭ-иԥҳа Аргәын лыԥсыжра аиҿкааразы акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра акомиссиа аԥнаҵеит. Уи хантәаҩра азиуит аминистр лхаҭыԥуаҩ Беслан Гәырџьуа. Аԥсыжра ҟалоит абҵарамза 8 Дранда ақыҭан. Алахьеиқәҵаратә митинг иалагоит аҟәарҵаҩ иҩнаҟны 13 сааҭ рзы. Афон Ҿыц ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы аԥҵара 2 инаркны 17-нӡа ақалақь ауааԥсыра ргәабзиара зеиԥшроу азы агәаҭарақәа мҩаԥысуеит хәыда-ԥсада Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра абзоурала. Агәаҭарақәа ирхысхьеит атәыламрагыларатәи ахәҭаҿы. Уажәы Афон Ҿыц агәаҭарақәа рымҩаԥысшьа Нала Чхинџьариаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ашьыжь асааҭ 9 инаркны 2-нӡа Афон Ҿыц ақалақьтә хәышәтәырҭа ашҭаҿы игылоуп амобилтә диагностикатә комплексқәа ҩба аспециалистцәа рыцны. Араҟа ауааԥсыра хәыда-ԥсада ргәабзиара гәарҭарц рылшоит. Атерапевт, акардиолог, офтальмолог уҳәа ирацәоуп агәаҭарақәа ирыҵанакыз ахырхарҭақәа. Уаҵәы убасгьы иҟалоит аневрологиеи аблеи ирыҵаркуа ахырхарҭақәа рыла агәаҭарақәа. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, дара ируалуп ауааԥсыра рыҩныҵҟа онкологиа ачымазара змоу ралкаара. Акыр шықәсқәа ҵуеит Афон Ҿыц ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа мҩаԥырымгацижьҭеи. Ажәлар ргәы иахәаны иҟоуп абри аҩыза ахьымҩаԥысуа, ргәабзиара гәарҭар рҭахуп. Иара ҩымчыбжьа иҳамоуп аамҭа. Сгәы иаанагоит, убри аамҭа иалакны зегьы гәаҳҭоит ҳәа. Раионла агәаҭарақәа рыҵанакит Афон Ҿыц еиԥш Ԥсрыҵхеи Анхәеи рқыҭақәа. Нуна Чачԥҳа лгәабзиара дацклаԥшырц азы Ешырантәи дааит. Афон Ҿыц агәаҭарақәа шеиҿкаау атәы лыҷкәын иоуп илазҳәаз. Азныказы илҭахымхеит аара, аха нас дақәшаҳаҭхеит. Диманы дааит лшьақәыӷәӷәара агәаҭаразы. Зус здыруа аҳақьымцәа узыргәамҵуа, иаразнак ианеилыркаауа, еиӷьу ыҟам аԥсҭазаараҿы, лҳәоит лара. Даара ахәшьара ду амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара аԥсуаа зегьы еиланхо, нас уажәы ԥсҭазаара хәҷык зегьы рзы, џьоукы рзы имариоуп, аха џьоукы рзгьы ицәгьоу ыҟоуп, ари иҟоу зегьы аҭагылазаашьа бзиоуп, иҟарҵо даара пату ақәсҵоит, стәала акәым, ара еилагылоу ажәларгьы ирҳәо убри иоуп, убри бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьатәи амшқәа рзы ргәабзиара агәаҭаразы иаауаз ауаа рхыԥхьаӡара маҷызҭгьы, уажәы еиҳа еиӷьхеит, рҳәоит аҳақьымцәа. Агәаҭарақәа ирылагеижьҭеи зынӡа 120-ҩык адҵаалахьеит, шьыжьнаҵы акәзар, рыҽгәарҭахьеит 15-ҩык инареиҳаны. Ачымазаҩцәа здызкыло Гәдоуҭеи Аҟәеи рҳақьымцәа роуп. Урҭ ауааԥсыра зыргәамҵуа ҭҵааны, ҩымш-хымш рыла аҭел ирзасны ирарҳәоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа Гәдоуҭа араион ауааԥсыра ргәабзиара агәаҭара ишахысуа аилкааразы аныҟәара мҩаԥигеит. Аминистр Гәдоуҭа араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ҳаџьараҭ Шамба инапы ианиҵеит араион аҿы ауааԥсыра агәаҭара рахыжьра амҩаԥгара ҷыдала ахылаԥшра аҭара. Убри инаҷыданы еиҿкаауп аҳақьымтә бригадақәа араион ақыҭақәа рахь рнеиразы. Уи иалнаршоит аӡә даанмыжькәа зегьы агәаҭара рахыжьра. Абри атәы аанацҳауеит агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Аҟәа аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, уаха асааҭ 12 инаркны уаҵәы ауха 23 сааҭ рҿынӡа аӡыршәтә аанкылахоит ақалақь агәи, иара убас аҳаракыратә ҭыԥқәа рҟни, аҳабла ҿыци, ажәытә ҳаблеи ВИЕМи иахьрыҵаркуа. Аӡыршәтә аанкылара мзызс иамоуп 300 миллиметр иҟоу аӡымҩангагахь аиасра иацу аусмҩаԥгатә. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 9-11, ҽынла 17-19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы иашәымган.